Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕмӕ Беслӕны скъолайы теракты хъайтарты кадӕн мемориалон къул байгом кодтой Беслӕны. Снысан ӕй кодтой регионты хсӕн фӕсивӕдон патриотон проект «Стена героев-ы фӕлгӕты. Проекты сӕйраг нысан у, цӕмӕй сывӕллӕттӕм Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад ӕвзӕра, зоной ӕмӕ хъуыды кӕной, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтартӕн сӕ къухты уӕлахиз куыдӕй бафтыд, уый. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ ацы мадзал тынг ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ у ӕрыгон фӕсивӕдӕн. Уыдон хъуамӕ зоной, уӕлахиз нын чи рхаста, уыцы хъайтарты нӕмттӕ, цӕмӕй мах ныр сабыр дунейы цӕрӕм, ӕмӕ нӕ фӕндтӕ нӕ къухты ӕфтой. Фыд мемориалон фӕйнӕг байгом кӕныны бар радтой Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтар Валерий Куковӕн, республикӕйы хӕсты ветеранты комитеты сӕрдар Азиты Алыксандрӕн, Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтары мад Татьяна Днепровская, скъолаты музейты иугонды директор Гуыриаты Надеждӕйӕн ӕмӕ Хъӕрӕсе Черкесы национ ассоциацийы минӕварады разамонӕг Жасарбег Атаевӕн. Кадджын уавӕры мемориалон къулы раз ӕрыгон армионтӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ, расидтысты, цӕмӕй иу минут ӕдзӕмӕй алӕууой. Мадзалы кӕронмӕ ӕвдыст ӕрцыд концертон программӕ дӕр. Стена героев – это дань уважения. Стена героев арӕзт у а бӕстӕйы мах сабыр царды сӕраппонд йӕхи чи нӕ бавгъау кодта, уыцы хъайтарты кадӕн. Уый тыххӕй мах хъуамӕ хъуыды кӕнӕм ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕн дзурӕм ацы цауы тыххӕй. Фӕнды мӕ бузныг зӕгъын Беслӕны фыццӕгӕм скъолайӕн ацы хъуыддаджы кӕй бацархайдтой, уый тыххӕй.